kung sa kota tahunan. Di sebelum ni daftar hadir di Mijami berkurami, Solo guahu dikurangi macai gorang-goar. Dang mari barnian dot akka guar nasing. Song mari buguar ng hea adong isi barlawak. Ihutu gulot sing partikian, adong mana magbugas na, maggurit guar na dito prestasi, tagan surahat gabi ng pati. Malampaherbang habong na gabi ng limulon, mananghulan magawari songon birik-birik, ay dang hapisude buhay talaga na siya. Adong do si patang natukap gabi sa puro. Maribu anak sikola, marurat pa siya zara doon kawas na sa rupa. Adong na maritumbur gabi bunga mawar, manangapingan na uli berbuah di perosikan. Manang bunga mata niyari, masijid ka panatap mata niyari, alay los adong nalitun magubo dan magbuah-buah. Sumansama mago, sumagugas di pahiyang lasni ari manugot, malik ko naraba di alaman ni pasikonakan. Magsugot haluan, mula dapot tikirku, buhado ng awat nipitku. Kumalapot manumu mata niya bitsa, maghuta na daw. At itutu bulas aw habang matulangit, magdampogo di akagodong sakit. Mananggabi rin usaping, manamudan, mananghulang sumiram di utang mugur, mananggabi suada. Ingotok ko daw hamo di siholhu, amang inang kami, napalumehong sinodang makirimon, tiyo si marulong kami, na mga jarihami bango pagpaniluan, na mga jarihami manatap siguro balang mari, taringot tumanganak ka di marlojo, taringot tunatukap jalabakit mula, taringot tunatoga manjegak di alupan ni merah putih, na mga jarihami mangutubunang habisukon, asa magtunang ulos hasang apong, magburga bulang-bulang jermao. Muse di launiari, muludang di subayaw, pasiring sa hotik, ingot mo diyaw. Sisayaan mo na sa hine magdalan, tikidisuro magdojong, nasa'y magsidikkat nyer-nyer, tikidisuro umalap. Iya dong sahat aw di ujung di dalakku, nung gabi lali tiuan, manang kulat ako silopang. Patulangit manang karlalak, di talo paglalakan. Radisi dopeho, tigdag di hadapan ni mungkit di kalas, magmemehon haulion, habasaron, dot habagjugon. Tuhata mamadungani, ingot maaw, igilhon guaro di tanyangku, asa ang giat malapatan aw, di Tuhan, negara, tuhod tidungan.